Eccolo Ciao Saro Che cosa stai facendo? Niente, sto qui a guardare Sanremo E fumo un po' di erba Sei solo? Bella! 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 Ma che cazzo? Chi è? Dai, prendi telefono! Bella! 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 Joe, prendi telefono! Eccolo Bella! Me, prendi telefono! Bella! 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 Tu che fai fratello? Niente Ammazza Il tempo Vero, vero Bella! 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 Grazie a tutti.